Ob npawg, nres tsheb zog zog. Ub, tus neeg kaus daim tab pam txaij zeeg pem zoo li hnub hmo twb pom thiab sav. Cas hmo no tseem pom tseem sawv hauv plawv kev thiab, yog leej twg puas yog neeg mas? Nyob rau xyoo 2006 2007 ntawd, kuv thiab kuv ib tug npawg Hmoob Yaj, wb mus tham hluas nkauj ua ke nyob rau lub zos Npuas Kos. Lub zos Npuas Kos ntawd yog lub zos uas kuv twb tau piav zaj dab neeg hais txog keeb kwm ntawm lub liaj dab, nyob rau lub liaj dab ntawd kiag ntag. Yog li wb txawm mus tham ib leeg ib tug hluas nkauj. Nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj ces muaj ob lub npe, ib lub npe hu Qwj, ho ib lub npe hu Maiv Lis, yog xeem Hmoob Lis thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus npawg uas Ntxawg Yaj ntawd no ces nws ho mus tham ib tug hluas nkauj, lub npe hu Mim, Hmoob Lis no thiab. Ces Mim ces nyob rau pem toj zog, ho Maiv Lis ces nyob kiag ntawm ntug kev tsheb xwb. Ces yog li ntawd wb ib khub me phooj ywg wb yeej kawm mus tham wb ob tug hluas nkauj ntawd los tau li ib lub tog xyoo lawm. Tab sis nyob rau las nyab thaum 2006 2007 ntawd mas tsuas yog sawv daws tseem nyuam qhuav tau siv tej nyuag xov tooj Suav ua rau hauv dig, es lawv coj tuaj muag es ib lub peb plaub xees, es sawv daws tseem yuav tej nyuag xov tooj ua rau hauv dig ntawd siv xwb, tsuas yog muaj tus npawb hu nyob hauv, thiab thaij duab los tsuas yog muaj lub koob thaij phem phem ua rau hauv dig phab vaj thaij pom duab nyob hauv xwb. Ces yog li wb kuj mus tham wb ob tug hluas nkauj ntawd tau ib tog xyoo nkaus. Tom qab no twb sib tham los ntev, twb yuav muaj li ntawm ob lub xyoo lawm, twb yuav ze ob lub xyoo. Ces ib leeg nyob ib qho, wb ho nyob rau puag Qhab Qhais, ho wb ob tug hluas nkauj ho nyob rau puag Npuas Kos puag nram lub liaj dab uas hais ntawd. Ces muaj ib zaug ces wb mus tham hluas nkauj, ces thaum wb sawv kev tom tsev no mus no mas 4 moos xwb ces wb yeej da dej lawm, da dej tag nrho ces lub sij hawm 5 moos ces wb txawm tawm mus lawm xwb. Ces mus txog rau lub zos Npuas Kos ntawd no ces tab tom yog 6 moos kheeb, ces tab tom uas tsaus ntuj zuag uas hluas nkauj ua hmo noj zom zaws. Ces yus mus nyob ntawm tej kev tsheb los yog mus nyob ntawm tej tos es hluas nkauj noj hmo tag ces mus tham hluas nkauj xwb. Ces muaj ib zaug ces wb mus, wb kuj mus tos hluas nkauj ua hmo noj tag nrho tsuag tsuag tag nrho. Ces Ntxawg kuj tias, Ub, hnub no sij hawm ntawd los muaj ntsis los nag nkaus nkaus thiab. Ces Ntxawg txawm tias, Koj cab kuv lub tsheb es coj mus tso rau pem Maiv Lis lawv qaum tsev, tso kuv pais ko taw qhov no pais lawm pem Mim tso, es ntsis thaum twg kuv los no ces wb mam li pais na. Ces kuv tias, Ua li ntawd los mas, kav tsij pais, kav tsij pais tham kom ntev lawm mam los lawm. Kuv sim kuv tham ntev lawm, koj maj los sim kuv tseem tham hluas nkauj. Es koj kav tsij mus tham pem kom ntev tsawv koj mam los. Ces kuv tus phooj ywg uas Ntxawg ntawd txawm dua pem lawm. Ces kuv thiaj li los nrog Maiv Lis nyob hauv tsev los nrog Maiv Lis tham ua si. Ces ub, lub sij hawm twb lig lawm lauj. Cov thib ntawd ua cas Ntxawg ho yuav mus nrog Mim nyob ntev tas npaum li thiab. Kuv twb laj tos Ntxawg lawm thiab. Ces lub sij hawm twb txog li 1 moos kheeb lawm, twb yuav ze rau 2 moos lawm. Ces ua cas yawg mam li los. Ces kuv tias, Ub, kuv nkees kawg lawm lauj. Ua cas koj, kuv xav tias nyaj li 10 moos los 11 moos tej koj los no, ntev kawg nkaus lawm. No ces wb mam li los mus cab tsheb, wb mam li los. Ces thaum wb caij tsheb nce toj los txog rau puag pem lub qab zos Thab Cauv puag pem no, uas ntawm ib koog hav zoov uas lawv pheej muaj ib koog hav zoov loj loj nyob rau ntawd es lawv yeej keev hu tias koog hav zoov ntawd yog koog hav zoov dab. Ces wb dhau plaws koog hav zoov ntawd los rau pem toj zog no xwb, ua li cas ub, cia li muaj ib tug neeg sawv ntseg ntsos hauv plawv kev tsheb ntag, sawv ncaj ncaj rau hauv txoj kab uas lawv ntaus txoj kab dawb dawb rau plawv kev tsheb ntawd. Mas kauv ib daim tab pam txaij, cov tab pam uas txaij tab pam plaub, cov tab pam tsov ib ntag, tib daim txaij zees ho plaub ntxhov poog xwb, ho zoo li cov puag ib tug me nyuam sawv kiag plawv kev, cov ncho ncho zoo li uas yus ncho ncho me nyuam thiab, zoo li yus rhais ruam tsawv tsawv es pheej ncho me nyuam kom me nyuam ntsiag ntawd los mas. Ces ua cas pheej ncho ncho mus mus los los ces wb lub qhov muag teeb tsheb puag nram no tuaj rau puag pem ces ho yog ntu kev ncaj ncaj thiab ces nyob kiag rau ntawm toj nab lawm ces ho muaj ib lub tsev nyob kiag rau ntawd thiab. Ces ua cas wb xav tias, cas ntuj teb tag hmo tsam no leej twg tseem tawm tuaj ntxias me nyuam ntawm kev thiab na no. Tab sis mas lub sij hawm thaum ntawd mas yeej lig lawm ces los puag nrad los ces ib nyuag kab deb deb, ncua kev ncaj ncaj no mas ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 400 mev los yog 300 tawm mev ntag na. Yeej deb xoom khuam ib ncua muag kiag lawm ntag. Ces wb los ze zus ze zus ze zus ua cas saib mas cas zoo li tsis yog neeg lawm tus ntawd na. Plaub ntxhov poog xwb ho daim tab pam ces npog luas hauv kev tsheb lawm thiab xwb ntag. Ces tib daim txaij zees xwb. Ces wb xav hais tias rau qhov tias lub zos Thab Cauv ntawd no mas muaj lawv ib tug niam tsev mas nws vwm vwm npab npab, es tom qab no pheej pom nws taug kev tsheb mus mus los los. Wb kuj xav tias tej zaum yog tus poj niam Hmoob vwm vwm ntawd xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm los lub lais nyab thaum ntawd no mas nws yeej muaj tub muaj ki muaj nyab muaj vauv tib si. Ces yog li ntawd nws cov tub nyab los yog nws cov tub yeej muab nws khi cia lawm, hmo ntuj yeej muab nws ceev cia tsis pub nws mus ncig rau qhov twg lawm. Ces wb kuj xav tias tej zaum yog tus poj Hmoob ntawd xwb. Ces wb txawm los mus ces wb txawm zam kiag sab laug los mus lawm, dhau plaws los mus lawm. Ces wb los mus txog tsev ces wb mam li los mus sib tham tias, ub, yog ua cas wb pom tej yam txawv luaj ne. Kuv xav hais tias hmo ntuj lawm yeej tsis muaj neeg tuaj yuav ntxias me nyuam ntawd, rau qhov tias nws muaj ib pob niag loj loj su phoob nyob rau ntawd, xub ntiag zoo li puag tus me nyuam nyob rau hauv. Rau qhov lub niag caij ntawd los los nag thiab ho yog lub niag caij uas twb pib no lawm, ua huab zig zom zaws lawm ntag, ces no no tas kev nkaus thiab. Ces wb thiaj los sib tham hais tias yog ua li cas txawv ua luaj li. Ces hnub ntawd wb kuj los so ib hnub, ces hnub qab wb kuj rov qab tuaj mus tham hluas nkauj dua. Nyias nco nco nyias tus hluas nkauj tas kev ces kuj rov qab tuaj mus tham hluas nkauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd no mas wb ob leeg caij ib lub tsheb cav xwb. Kuv txawm nrog kuv tus phooj ywg Ntxawg Yaj caij nws lub tsheb cav, nws yuav tau ib lub tsheb cav dim ces wb txawm caij lub dim ntawd tuaj mus xwb. Ces ua cas thib ntawd wb rov qab tuaj mus tham hluas nkauj ces wb twb tsis los lig lawm lauj thib ntawd na. Nyuam qhuav yog 11 moos kheeb xwb ces wb twb los lawm. Ces ua cas wb rov qab los mus txog ntua rau ntawm koog hav zoov pem toj zog los txog ntua qhov qub chaw nram hav zoov no xwb, ua cas txawm sim rov qab pom sawv tib tug txawv tsis txawv rau plawv kev thiab ntag, zoo li qub kiag thiab ntag. Hnav tib daim tab pam mas txaij zees hu, thib ntawd ces zoo li ho tsis ncho me nyuam lawm lauj thib ntawd los. Sawv tib tug uas zoo li tej lub ntsej muag tuaj rau nram wb ntag tab sis mas nyob tug niag ntsej ntsees hauv plawv kev xwb. Ces wb xav tias ua cas txawv luaj li na. No ces wb ho caij tsheb xwb ces wb kuj xav tias ub, tsam mus txog ntua rau pem nws cev loo tes los vuag wb poob tsheb thiab lauj, no yog wb lam ntog tsheb lauj. No ces wb twb nres tsheb kiag lauj, wb twb nres kiag tsheb ces wb lub qhov muag teeb tsheb yeej pom pom kev dawb paug rau pem. Ces ntsia ces yeej nres tib tug ntsej ntsees, mas wb pom mas yeej yog thaj tsam li uas 100 mev ntawm qhov muag kiag xwb ntag lauj thaum ntawd na. Wb taws lub qhov muag teeb tsheb siab siab ces wb pom kiag li ntawd. Ces wb xav zoj tias ab, li cas los pais kiag lauj. Luag tej tias pom dab mas tsis zoo rov qab no lauj. No ces wb txawm ua siab tawv qhawv tiv kiag tsheb cav ces nrov les los mus dhau plaws nws los mus. Ces nto plaws plas toj ntawd los mus poob plaws rau tom qhov uas kev ib nyuag nqis hav lim lias los mus es yuav los mus rau nram txoj kev uas ncaim mus nram tus dej Nab Qhab uas sawv daws mus mus ua si ntawd xwb. Ces lub tsheb roj tag nrho lawm thiab lauj. Ces wb tso lub tsheb ntog nrov ziag ti nkaus rau tom ntej zog xwb ces lub tsheb twb nres lawm lauj. Ces wb mam li nqis cab tsheb ces tab tom zoo hmoov rau qhov hais tias tus phooj ywg Ntxawg Yaj lawv mas lawv ho muaj ib tug niam tais nyob kiag rau ntawm lub zos Qhees Nraus ntawd thiab, uas yog nws niam tus niam hluas kiag. Ces wb thiaj tias, Ub, li cas los wb mus pw ntawm nej tus niam tais ntawd na. No ces wb thiaj li mus tsa lawv tus niam tais ntawd. Ces thiaj li nws muaj ib tug tub lub npe hu Kawm no, ces Kawm thiaj li sawv los qhib qhov rooj. Ces tus niam tais lawv thiaj li sawv los, ces lawv thiaj li los nrhiav chaw rau wb pw thiab lawv tias, Neb puas tau noj hmo? Ces wb kuj tias wb los, thaum wb tuaj los wb kuj yeej noj me ntsis lawm. No ces lawv tus niam tais kuj tias, Noj me ntsis los tsam no neb mus yos los tsam no ces kuv rau ib qho mov rau neb noj tso. Ces lawv tus niam tais kuj nrhiav tau ib qho nyuag zaub ib qho nyuag mov rau wb noj ib leeg ob peb kaug tag, ces kho chaw rau ntawm txaj qhua rau wb pw. Ces wb mam li tham hais tias ua cas wb los txog nraud cas pom li ntawd, ho hnub hmo wb tuaj mus los wb twb yeej pom thiab. No ces ub, tsam no ces tus uas phooj ywg los yog tus kwv Kawm ntawd mas hais tias, thiab tus niam tais ntawd mas hais tias, Ub, tus neb los pom nraud mas xyov puas yog neeg lauj, rau qhov tias tsis ntev no mas zoo li lawv nyuam qhuav muaj ib tug niam tais pog laus Hmoob Tsab nyob rau sab tod mas xiam lawm. Es yog tus neb pom kauv daim pam txaij ntawd no mas yuav tsis yog neeg na. Lawv tus niam tais pog laus ntawd ces thaum ntawd tuag ces lawv txawm muab kauv daim tab pam txaij ntawd tiag, seb puas yog cov tab pam plaub es cov tab pam tsov txaij ntawd xwb los mas. Ces wb tias yog tiag, daim uas tsuas paub tias yog kauv daim tab pam txaij no xwb los mas. No ces lawv mam li hais tias, Ub, yog li ntawd mas tsis yog neeg lauj. Ces wb thiaj tham tias thawj thawj hmo ces wb txawm pom ces txawm ncho ncho me nyuam rhais ruam uas ua ruam dav tsawv rau hauv plawv kev tab sis mas ho sawv ua ntsais tig rau tim lawv lub tsev lawm. Ces ncho ncho me nyuam thiab ces wb kuj xav tias tsam yog tus poj Hmoob uas vwm vwm ntawm no tuaj ncig ua si xwb no. Ces thaum ntawd ces tus kwv Kawm ntawd thiab tus niam tais ntawd thiaj mam hais tias, Ub, tsis yog na. Lawv tus poj niam vwm ntawd mas nws yeej muaj tub ki na, ces hmo ntuj ces lawv yeej muab xaub xauv nws cia lawm rau hauv tsev lawm, lawv yeej tsis pub nws mus ncig lwm qhov lawm. Ces thaum no wb mam poob siab lauj, wb mam hais tias, Ua, ua cas hnub hmo twb pom thiab wb tag, wb xav hais tias ntshe yog neeg xwb no, ua cas hmo no wb tseem los pom dua thiab. Ces lawv mam li tham li ntawd ces ua rau wb mas plaub hau mas yeej zoo li tsa nrheeb lawm xwb lauj, cog plaub npua teb xob lawm xwb ntag. Mloog yus tej tawv taub hau mas zoo tuab npaum nkaus li tej tawv npua teb ntawm caj qwb lawm xwb ntag. Ces tus niam tais thiab tus kwv Kawm ntawd thiaj li hais tias, Tsis ua cas los mas, los txog qhov no lawm ces so qhov no tso, kaj ntug tag kis mam li ho mus. Neb mus qhov no puag tod lawm deb deb thiab puag qhab nqaim deb deb, tsheb los roj tas lawm thiab. Roj los yog neb mus qee ntawm no los yeej tau tab sis mas lig lig lawm ces pw na, txhob mus na, tsam muaj neeg phem muaj laib tej thiab. Ces wb twb pom li ntawd lawm ces wb ntshai dhau lawm ces wb cia li los pw nyob rau lawv tus niam tais hauv lub tsev ib hmos. Ces kaj ntug kiag xwb pom kev huv xwb ces wb twb ho los lawm. Ces lawv tus niam tais cheem cheem tias kom nyob noj tshais tso mam li los no los. Wb kuj tias, Yuav los mus tsev lawm, rau qhov lub sij hawm thaum ntawd los kuv tseem kawm ntawv nyob rau qib mos peb thiab, ces yuav maj rov qab los mus kawm ntawv. Ces wb thiaj li los mus txog tsev ces wb mam los mus sib tham, wb tias, Ub, yog li ntawd mas tus wb pom no mas tsis yog neeg li lauj, dab 100% li lawm na. Thiaj los muab tham qhia tej phooj tej ywg, tej ib leeg ib los. Es yog li ntawd ib tsoom mloog, qhov ntawm no yog kuv tus phooj ywg thiab kuv tus kheej kiag, wb yog ob tug tau ntsib thiab tau pom kiag ob zaug ua ke sib law liag, tab sis wb kuj tsis paub khav khav tias nws yog dab los yog neeg. Tab sis thaum lawv tham li ntawd rau wb ces ua rau wb ntshai kawg nkaus li. Es yog li ntawd kuv txawm muab qhov me xwm txheej uas wb tau pom tej yam txawv txawv nyob rau lub qab zog thab cauv ntawd coj los mus tham tso tseg li no xwb, es peb mam li ho mus sib ntsib dua lwm zaj lawm yav tom ntej os.